Leo pvani tsipara utukufu wa mlahiki mwananyangu, shemedji wangu, Siradjidine Said Massoud, uja ujo raledza imaana ya iligombaniao, na ishiri shile marsi ya tuhawa vingao pvale, na maana ya hulawa mwendze harumwa harusi za Domoni. Vavo, Siradjidine Said Massoud, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tafadhal. Assalamu alaikum. Mwambi halo maona i video ya ligomaliao la Shidomoni, Ndzuwani, ligomaliao lini lijoka de mengoni mwa zingoma za hwisa za harusi ya Shidomoni, komba yakorenga siku 15. Iligomaliao lini de lidungamana na ishiri shile marusi avingwao, andratiwa dagoni, ila aja afanye mfumo wantru wahiromba ngia fukareni. Apvo ligomaliao lo likia mbeli, wantru wahizina, mwambi halo mwaona, halafu ishiri shika mengoni mwa ligomaliao, shavingwa na wantru mama wandru wahedza zinyimbo zao. Wapviri wandru wahitosa baadhi za mikabala za umuji. Na ini tsi ukamba ile ntrongo za shurumwa de fanyo shiri shile be harusi ya Shidomoni ile shenkedza hali ya huka ya mfalume. Emana ikemba, ina zina zimana zazo ikemba, na ishiri, mfalume avingwa shirini, na wantru walu wavingwa ishiri shile, walu wantru wafanyo hazi unyo walipvwa. Vavo idjimwa ili asubuhi, mkabala saa ya 5, marusi, baada ishiri shaza dagoni, marusi ujotiwa harumwa ishiri na wantru mazekhi, wanazoni, manotablu, baadhi walalihwa, wajo mhedza shirini, wamfanya na dua pvale, wamnyongowa mwashiteku, wakati washuka bange ewo, avingwa ande anda amewa. Yo rongolwa amba hwenda anda amewa. Humewa ini marusi ujuola wande hao, ujuola wande harumwa malago ya shitarehi ya shale, ya Domoni uri mrintsi ni shandani mlongo mneni. Wauli watsauwa, mtru alodzao, na marusi watsauwa mba borwa nende de bwana, kaza nende na amewa. Vavo ishiri atsoja avingwa evo saa 5 ile, na ishiri wakati wo kashavindzwa, kashatiwa zinzuzuri, nzuzuri, pempe, pempe zile, be shika de ishiri tu. Aja avingwa na wantru baba, na wantru mama, mengoni, wandru wahimvuti etsohole na eswata, angie wahanu hulando mewao, ashuke, vale pvutendo de hahe suku ile, vale mfalume, be marusi mfalume suku ile, hahe de vale ando mewao. Vavo mtsana, uja shahula sha mtsana, ajola waina wandzani wahe, uja na shauku, ajola na wandzani wahe, eparo joni shiri shijo vindzwa evo, situwa pia ntrongo nzuzuru, nzuzuru, nzuzuru zile, gomalia, wantru wa Katari, baanda swalati la ishai, waja, wajo mrenga marusi vo, avingwa, anda wafanye uzingidza umuji, wahanu walazimu wapvire wanda hiyezi, wangulwa amba wanda hiyezi na matari. Ligomaliao likaombeli, likaombeli ta, emukurubia harusini, dagoni hamwenye, lo marusi shiri shija shijo dunga ligomaliao ta, lingia dagoni, wende fanywa ishitwa sha nkuhu, na ilidzia, na zangina, ntsojua muzone harumwa video. Vale wakati ule marusi hevingwa ta ngiregia dagoni uku idjimwa ile, vavo anda ngia fukareni. Fukareni no siku saba abakio dagoni, baka lazimu alawa ta mpaka de siku ya saba idjimwa yadunga. Vavo waye marusi na msharusi wakawahi la fête na husingwa zikuba na lidziala na zituta. Isiku ya saba ingia wera hara mora hapandalao. Vavo idjimwa yadunga evo, datsojo lawao, ande djimwani. Arema apinda na ifête ya yale, arema na ikemba, na ikemba yatiwa ikwende la rambuju. Baanda swalati ya djimwa, waye uvingwa na daira ande dagoni, daira wadhifa, uzosoma wadhifa za ikoma, mwenye marusi ulawa ande hao. Aenda hao, Pvo ndo ngalo mfumuhu mdzadze, mfumuhu halo dagoni hule, kade koko wahe, de kade mmahe, be de mfumuhu halo dagoni, waye ndo mwezi, koko amfanyie zidua mili ya Mungu, atowa ne rambu ile pvale, ahisa mwambie mba upara radhi mwana, haenda dagoni haho ewo. Apvo siku iyo walawa, aredjei hahe, mo redjei hahe na mtsarusa kumwinda, na wamama wengi, ahingia harumwa ye shambru shao, bwena kudja mkaribishe mlongozi na humwezi, pvala mwezi wa kutsaha fanya ora kentsi, mwenye msike mihono, amwambia na pvona, amidzi, amtamanie pvona hidaya. Aghalabu siku iyo ika zintru za fedha, baanda pvwakatolwa ezi dhahabu, siku iyo ika zintru za fedha, upetro, mpere, magumba, baseli, na zizo. Zo mbazo hidaya, na pvapvo msharusa apvindzwa fete wajau ye hulawa mwendze yahe wajau. Okuwa siku iyo, de hulawa mwendze yawo waili. Ini de siku baanda afanya i siku ya saba anda mkirini, anda na hao waregea pvali walawa mwendze, msharusi pvapvo zo pvindzwa fete anda hentsi wa shiriju, wantru waja himona tu, asuta angu mtsana pvale ta, ye para ujoni magharibi, angie dagoni anda ale mwana shuntu ajirenge apinde nguo zangina zangina ile de, za uku tsena, aja kentsi wantru waja himona na umfereshea na umlaulia, iyo de djimwa ya ligomaliya, ota djimwa ya hulawa mwendze, de rakotari mwaledzenizo, na hutsaha rongowe mba wantru wa uziha mkini na ishiri mba ikufana na ntrongo ya shiu, ya urumwa esclavage, be tsi de hali wasirenge mbe ntrongo ya tarehi yatru, ripara zintrongo zindji zifanyishihao, ridungu na mruduni wantru waliwa mtiha umarusi, waliwa wantru walipvwa ile muhazi, ndo wafanyao ne walipvwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, Sirajidin Said Masud. Ya maelezo ilo amba kwamba de waripvayo. Shukran. Marhaba. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نورك الأسرع وصراطك المحقق من أبرزته رحمة شاملة الوجود، وأكرمته بالشهود، واصطفيته بنبوتك ورسالتك، وأرسلته بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى التوحيد وسراجا منيرا. نقطة الأسماء الدائرة الأولية، وسر أسرارها القرآنية التي كسرت بها الوجود، وخصصته بأشرف المقامات المواهب الامتنان والمقام المحمود، وأسرت بآيات كلامك المشهود لأهل الكشف والشهود، فهو سرك القديم الساري، وما جعل جاريا الجاري الذي أحيت بالموجودات من معدن وحيوان ونبات، وهو قلب القلوب وروح الأرواح، وعلم الكلمات الطيبات، القلم الأعظم سيدنا محمد ابن عبد الله بن عبد المطلب، عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد الأولين والآخرين محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. الفاتحة. جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الرباعية والبدرية والدسوقية والبزاوية والشاذلية. اللهم انفعنا ببركاتهم وعلومهم. الفاتحة. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين. اللهم اكتب منا وافتح علينا أبواب لا إله إلا الله. يا الله. وفتحتها على أهل لا إله إلا الله. يا الله. نسألك من هو لا إله إلا الله. يا الله. بحق لا إله إلا الله. يا الله. وأن تحيينا بلا إله إلا الله. يا الله. وأن تميتنا على لا إله إلا الله. يا الله. وأن تحشرنا في زمرة من قال لا إله إلا الله. يا الله. وأن تنور قلوبنا بلا إله إلا الله. يا الله. وأن توفقنا إليك وجدران معاني لا إله إلا الله. يا الله. من بحر لا إله إلا الله. يا الله. وأن تزيل من قلوبنا أخلاق الشياطين. آمين. وأن تثبت في قلوبنا أخلاق منك الرحمن. آمين. وأن تهيئ أسرنا قبول لا إله إلا الله. يا الله. وأن تصلي على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام. الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. اللهم Zaka si